Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ». Студире Екатерина Якимова тата Елена Нарпи. Кӑҫал эпир пирӗн тӑван ҫӗршывӑмӑр Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул тунине уявлатпӑр. Ҫавна май чӑваш литературинче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалласа ҫырнӑ хайлавсене пӑхса тухма палӑртрӑмӑр тата вӑрҫӑ тематикипе ҫырнӑ хайлавсене пӑхса тухӑпӑр терӗмӗр. Студие эпир паян хӑнана Виталий Петрович Станьял Никитина тата Геронтий Лукьянович Никифорова чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Вӑйпа хӑвӑра та. Ырӑ кун пултӑр. Хисеплӗ хӑнасем. Каламасӑрах паллӑ ӗнтӗ, кирек хӑш халӑх литературинче те вӑрҫӑ тематикипе ҫырнӑ литература мала тухасси вӑл, кирек мӗнле пулсассӑн та, ҫав ҫӗршывра вӑрҫӑ сиксе тухнипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла вӗт? Пирӗн чӑваш литератури 1941 ҫулта вӑрҫӑ пуҫланнӑ чухне вӑл ҫамрӑк пулнӑ-ха. Тем тесен те ҫапла вӗт. Анчах та пирӗн литературӑра унччен маларах та вӑрҫӑ тематикипе ҫырнӑ хайлавсем пулман мар. Граждан вӑрҫи тематики, калӑпӑр, революци тата ытти те. 1941-45 ҫулсенчи вӑрҫӑпа ҫырнӑ вӑрҫӑ вӑрҫа халалласа ҫырнӑ хайлавсем кӑштах уйрӑлса тӑраҫҫӗ вӗсенчен. Вӑт мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ-ши вӗсем? Мӗнпе ҫыхӑннӑ тата ҫакӑ? Халӑх пурӑнать пулсассӑн унӑн литератури сӑмахлӑхӗ вӑрҫӑ-харҫӑпа ӗлӗкренпех ҫыхӑннӑ. Эпир хамӑрӑн авалхи тӗрӗк литературинчи чулпалӑксене астӑватпӑр пулсан унта та вӑрҫӑ-харҫӑ ҫинчен ҫырнӑ. Чалтан вӑрҫи. Эпӗ тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи Чалтан вӑрҫи те пирӗн лайӑх сӑмах вӑл. Чалтан вӑрҫи пуҫланичченех, 30-мӗш ҫулсенчех, Испанипе вӑрҫнӑ чухне, финсемпе вӑрҫнӑ чухне чӑваш литературинче вӑрҫӑ калавӗсем тухнӑ. Элтешлӗх вӑрҫи, граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнче Иван Ахахсене астӑватӑр. Талмӑрсӑна сыватнӑ. Пирӗн литература ун пекех халсӑр ҫамрӑк литература пулман-ха вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫӗре. Вӑрҫӑччен пирӗн ҫар ыйтӑвӗпе вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑри паттӑрлӑх ҫинчен, ҫӗршыва хӳтӗлесси ҫинчен уйрӑм кӗнекесем тухнӑ. Темиҫе кӗнеке те, уйрӑм ҫыравҫӑсен те, пӗрлештерсе кӑларнисем те. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи, Чалтан вӑрҫинчи литература Вӑл тӳрех малтанхинчен тӗрӗс, уҫӑмлӑ, чӑнласа курни тӑрӑх ҫырни. Финн вӑрҫи, Хӗвеланӑҫ Европӑра ҫырни вӑл калани тӑрӑх, илтни тӑрӑх, аса илни тӑрӑх унта хаярлӑхӗ ҫук. Хаярлӑхӗ ҫук. Кайран тӳрех ҫав тери тискер, вилӗм, Истори чӑнлӑхӗ вӑйлӑрах пуль. Истори чӑнлӑхӗ, документлӑхӗ. Кунта шыраса пуҫран ватса лармалли ҫук. Шупуҫҫынни пек. Шупуҫҫынни он дезертир таркӑн калавне питӗ тиркесе тӑкнӑ вӑрҫӑччен ҫырнине. Мӗншӗн те чӑнах та хӑй вӑрҫӑра пулман, но вулани тӑрӑх, курни-пӗлни тӑрӑх. А кунта куҫпа вилӗмне курать, ҫунтарнине курать, мӗнле таптаса каяҫҫӗ. Тӳрех, тӳрех урӑхла калавсем. Вот пирӗн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче чылай писатель вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ, вӑрҫа хутшӑннӑ. Мӗнле авторсене калама пултаратӑр? Хӑшӗсем унтах тӑкӑнса юлнӑ? Мӗнле ҫухатусем пур пирӗн тата мӗнле ҫитӗнӳсем пур пирӗн? Эпир хальхи ӑрупа ӗнтӗ ӑнланмастпӑр ҫав тери пысӑк хӑрушлӑх пулнине. Чӑваш ҫыравҫисенчен кам пӑшал тытма пултарнӑ, пурте тухса кайнӑ вӑрҫа. Шелепи, суккӑрскер юлать, Элкер, уксахскер, малтанхи вӑрҫӑрах аманнӑскер, ну, Шавли, Есхел, Есхеле ӗнтӗ бронь парса хӑвараҫҫӗ писательсен союзӗн председателӗ пулмашкӑн. А ҫармӑссен никам та юлман, пӗр ҫын юлман, тухса кайнӑ. Писатель союзӗ пулман та. Ҫавӑнпа халь кӗнекене уҫса вуласассӑн Шӑкӑрттин ҫав вӑхӑтра пӑшал тытма пултарнисем пурте вӑрҫӑра пулнӑ. Чалтун хӑйӗн ывӑлне вӗлернӗ хыҫҫӑн вӗт хӑй йӗркипе тухса каять. Тата тӳрех 34-мӗш атака умӗн ҫыру ҫырса ярать хӑй ӗҫленӗ хаҫат редакцине, а вӑл калав. Ман алӑ чӗтремӗ. Апла пулсан ҫӗнӗ жанрсем те ҫавӑн пек ҫуралма тытӑнаҫҫӗ. Паллах. Пуҫламӑш тапхӑрта кервенпе калаҫрӑмӑр та вӑл та пӗлет. Малтанхи тапхӑрта ӗнтӗ тӑшмана эпир ун ҫӗрӗ ҫинчех ҫӗнтеретпӗр. Эпир маттурсем, анчах та кайран урӑхла тухать. Малтанхи хавхалану тӳрех сӳнет, сыхланмалла, хирӗҫ тӑмалла. Ак паҫӑр калаҫрӑмӑр пӗр ҫӗрӗнпе, пурин ҫинчен те уҫҫӑн ҫырма юраман. Калӑпӑр, вӑрҫӑ пуҫламӑшӗнче писательсем, ах, эпир капла меммесем вӑрҫа хатӗрлени мармӑр, Гитлера ӗненсе пурӑнтӑмӑр тесе ҫырма пултарайман. Явно ун чухне иккӗленсе калаҫнӑшӑн та Нестер Ястрансене ведь ҫӗнтерӗпӗр-и тесе каланӑшӑн та тытса кайнӑ вӗт-ха. Тӑраҫҫӗ унта Шелепи, кам унта радиокомитетра. Чулка, Шелепи, Ясран. Калаҫаҫ те, Шелепи калать, ох, мӗн чухлӗ капан ҫунса карӗ пуль тет. Ват ҫын ҫапла шутлать, мӗн чуль капан ҫунтараҫ нимӗҫсем. Ясран калать, мӗн тесе, вот ҫӗнтерӗпӗр ытла йывӑр вӑрҫӑ килет тесе. Ҫавӑншӑн тытса каяҫҫӗ. Хӑвӑрах пӗлетӗр, мӗн ҫырма юранӑ? Чӗнмелле, ҫӗклемелле, вырӑсла каласан, мобилизацилемелле халӑха. Вӑрҫӑрисене те, килтисене те, пӗчӗккисене те, пысӑккисене те. Ну, апла пулсан, вӑрҫӑ пуҫламӑшӗнче ытларах чӗнӳ пафосӗллӗ, ҫем пек хайлавсем, риторикӑллӑ чӗнӳсем ытларах ҫуралнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Тиркесе ҫырнисем ӗнтӗ тӑшмана тиркесе. Юрӑсем, халӑх юррисем, ӑсату юррисем. Макӑрса кӑларса Эсир калатӑр. жанрӗ йӗркеленет Эсир хӑвӑр кӗнекере калатӑр, малтан унччен кӑшт тиркевлӗрех куҫпа пӑхнӑ фольклор жанрӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫӗнӗрен ҫуралса аталанса каять теттӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ хайлавӗсен вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ тематикипе ытларах чухне такмак евӗр ҫырма пуҫлаҫ тетӗр. Ҫапла ведь? Ну, ӗнтӗ вӑл халӑхран. Ку ӗнтӗ халӑха ҫӗклес тени те пуль-ха ӗнтӗ унта. Ҫапла, ҫапла. Чун хӳхлени те, макӑрни те. Ӑсатса янӑ юрсем халь те чуна тивеҫҫӗ вӗсем. Ӑсатса яранне хӗрӳ каять. Кайрантарах ӗнтӗ ытларах лирикӑллӑ ӑшӑ туйӑмпа ҫуралнисем кайрантарах ҫуралаҫҫӗ пуль вӗсем литература ҫапла. Мӗншӗн пуҫламӑшӗнче ну, лирика мар-и вара вӑл хӗрсем фронта тухса кайҫҫӗ макӑрса юрланӑ юррисем. Темиҫе тӗслӗх ӑсатса яранне хӗрӳ каять тенисем. Вӗсем халь те чуна тивеҫҫӗ манне. Ну, кервене калаттар-ха, кервен калас тенисем. Эп халь кам-кам вилнине, кам-кам таврӑннине каласа тӑмастӑп. Уна пирӗн учительсем те, ачасем те пӗлеҫҫӗ. Но ҫамрӑксем 20 кӑна ытла пичетленнӗ прозаик вилет. 25 ытла юрӑҫӑ вилет. Вот Семен Элем пеккисем, Прер юрӑпа паллӑ юлнисем, Тухрӑм эпӗ Атӑл хӗррине йышшисем. Вӗсен вӑрҫӑра ҫырнисем пичетленеймеҫҫӗ. Вот Вӗсене йӑлт асӑну хӑми ҫине, йӑлт асӑну кӗнекине кӗртнӗ. Чӑваш литератури мӗн чухлӗ ҫынна ҫухатать. Ой, нумай, питӗ хаяр инкек тӳснӗ. Вӗсем ведь таврӑннӑ та, Илпек таврӑннӑ халӑх писателӗ. Александр Артемьев таврӑннӑ халӑх писателӗ. Унта вӗсем Шӑкӑрттин халӑх писателӗ пулмалли талантлӑ ачасем. Асӑнаймастӑр вӗсене хушамачӗсене камсем ӳксе юлнӑ пирӗн? Ефрем Елиев. Кӗҫҫук Кольцов, Василий Васькин, Николай Чурубай, пирӗн ялтан Иван Викторович Викторов. Ситов. Ситов. Ҫапла. Ҫав мӗн чул пулас Лермонтов, мӗн чул пулас чӑваш Пушкинӗсем пӗтрӗҫ пуль. Чӑнах та тӗрӗсех калатӑр. Вӗсем пурте вӗт-ха 23-мӗш, 1924-мӗш ҫулсенче ҫуралнисем вӗт-ха 18-19 ҫулхи яш-кӗрӗм вӑрҫа кӗнӗ пулнӑ. Тата нумай-нумай талантлӑ, пултаруллӑ хайлав ҫырас ҫыравҫӑсем выртса юлнӑ унта. Тӗрӗс каларӗ. Тата ман ҫакӑн пек ыйтас килет. Вӑрҫӑ литератури мӗнле сӑнарсем? Ытти чухне вӑрҫӑ пулман чухне шухӑшласах кайман сӑнарсем кӑларать тата. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсем чӗртсе тӑратать вӑл? Вот паянхи литературӑна эп халь пенсие тухнӑранпа вулатӑп. Вот тӳрех калатӑп, кут-пуҫ ҫинчен йӑлӑхрӑм пуласа. Герой, паттӑр ҫук, кервен, паттӑр ҫын ҫук. Вот ухмах, ҫынсем ухмах хӗрсемпе арҫынсем ҫапкаланса масар ҫинче, ӗҫкӗре, таҫта вӑл йӑлӑхтарчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх. А чӑнласа паттӑрсем. Амбразура ҫине сикеҫҫӗ, гостеллӑсем, Орловсем самолечӗсемпе хӑйсен пурнӑҫ шеллемесӗр сикеҫҫӗ. Вӗсем чӑн-чӑн паттӑрсем те ҫав тӳрех пӗрремӗш вырӑна тухать. Юри унта ҫӳлтен Кремль хушнипе мар вӑл. Но Кремль хушнипе пӑртак илемлетсе ҫырма пултарнӑ. Фадеев он Краснодонӗнче ӗнтӗ илемлетнӗ кайран парти вӑйне кӗртмелле пулнӑ. Или Фадеев васкаса ҫырнипе пурне те пӗлсе пӗтерман Третьяковича сутӑнчӑк тунӑ. Третьякович тӗрӗссипе командирӗ пулнӑ, кошевой та мар. Но васкаса ҫырнӑ документсем тупан. Документсем алайӗнче пулман та ун чухне. Паттӑрлӑх чӑн малтан, ҫирӗплӗх, чӑтӑмлӑх. Вӑрҫӑри кӑна мар, килти те. Пирӗн килти хӗрарӑмсем, ачасем паттӑр ӗҫлени ҫинчен ун чухнех ҫырнӑ. Ну, ун пек тема хускатма правительство та сӗннӗ-ха вӑл вӑхӑтра. Тылри пурнӑҫ ҫинчен ҫырма тесе. А ведь-ха пурпӗрех йывӑр, тылра йывӑр пурнӑҫ ҫинчен ҫырма юраман. Вӗсем кайран пуль вӑрҫӑ иртсессӗн, вӑрҫӑ пӗтсессӗн. Ну, сан аслаҫун ҫырӑвӗсем упранса юлман-и? Ман шел пулин те Мӗн ҫырать унта вӑл? Йӗркеллӗ, выҫӑ мар. Эсир лӑпкӑ пурӑнӑр. Ман кукаҫи ҫырать, эпир кунта выҫӑпах касӑлса вилетпӗр пуль. Мӗнле лекме пултарнӑ ҫыр? Цензура ыйтрӗ, мӗнле тухма пултарнӑ? Чӑвашла ҫырнӑшӑн. Чи юлаш... Таҫтан вӑл, е чӑвашла ҫырнӑ, чӑвашла тӗрӗслен. Е вӑл ҫын урлӑ парсан, аманни урлӑ. Виҫӗ кӗтеслӗ ҫыру, почтӑпа Ҫар чаҫӗ урлӑ полевая почта урлӑ ун пек ҫыру тухман. Икӗ ҫырӑвӗнче ҫавна тупрӑм. Ман эпӗ ӑста патне ҫырӑвне хурапа хуратнӑ. Вырӑнӗсенче ҫырма юраман. Килте ахаль те йывӑр тата кунта эпир йывӑр тесе. Е маларах вӑрҫа кӗриччен ҫар чаҫне присяга париччен ҫырма пултарнӑ. Йывӑрлӑхӗ нумай пулнӑ унта та. Ҫырма юраман. Тӗрӗс те тунӑ. Тӗрӗс те тунӑ. Ҫыртармасӑр-и? Ну, унсӑр мӗнле ҫӗнтерен? Таркӑнсем сахал-и? Хӑравҫӑсем сахал-и? Апла пулсассӑн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнӑ литература психологи тарӑнлӑхӗпе, истори чӑнлӑхӗпе уйрӑлса тӑрать тесе калама пултаратпӑр-и? Тарӑнлӑхне шырама кирлӗ мар. Вӑл хӑй ҫапла тӳррӗн ҫырни хӑй вӑл паха. Унта психологи тарӑнлӑх шыраса лараймастӑн. Камӑн вӑхӑчӗ пур. Амансан вот Агаков амансан Ленинградра выртнӑ чухне ҫырать. Килсессӗн окопра чух Ухсай та вӗт-ха ҫапӑҫуран тухнӑ хыҫҫӑн канса тӑнӑ чухне ҫырать. А вӗт-ха ҫуралнӑ Геронтий Лукьянович, психологи сӑмахран Илпек Микулай эсир калатӑр, сирӗн юратнӑ хайлав госпитальте тата ыттисене вӗсем вӗт-ха вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчех ҫуралнӑ. Ҫапла вӗт. 42-мӗш ҫулта ҫуралнӑ Вот Илпек Микулайӑн вӑрҫӑ калавӗсем пур. Ятарласа ҫырнӑ калавсем. Ҫав калавсен йышӗнче госпитальте калав пур. Ӑна вӑл 1942-мӗш ҫулта ҫырать. Ҫавӑнта паллӑ ҫыравҫӑн геройӗ вӑл Михайлов лейтенант. Вӑл вӗт-ха пӑхӑр-ха, вӑрҫӑ пуҫланиччен художник пулма ӗмӗтленет. Анчах вӑрҫӑ хирӗнче вӑл суккӑрланнӑ пекех йывӑр куҫран аманать. Ҫав аманнӑ ҫыннӑн чунӗнче хӑй художник пулаймасть текен шухӑш ҫуралать, питӗ кулянать. Анчах ҫав ҫӗнтерӗве вӑл ӑҫта илет-ха? Операци стелӗ ҫинче. Икӗ хут куҫне операци тӑваҫҫӗ те ҫак Михаил лейтенант куракан пулать. Апла пулассан ҫак Илпек Микулайӗ ҫав ҫыннӑн психологине ӑшран тарӑн ҫырса кӑтартма пултаратех. Ну, кунта шута илме Илпек хаҫат редакторӗ пулнӑ. Автоматпа малта чупман. Ҫук. Унӑн пӑртак ҫырма вӑхӑт та пулнӑ. Пулнӑ. Тата ну, ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ? Вӑл шкул программинче. Вот шкул программинче. Вӗренеҫҫӗ е ытлашшинах мар-и? Чӑваш литератури кӗртнӗ саккӑрмӗш класра юратсах вӗренеҫҫӗ. Ана вӗсем тата ҫавӑнта унта юрату теми те пур. Санитарка Оля иккӗш хушшинче юрату ҫуралать. Вӗт-ха вӑрҫӑ прозинче юрату теми те питӗ пысӑк. Юратупа курайманлӑх тӗп Ҫапла тӗп вырӑнта. Юрату темисӗр литература. А тепӗр япала, пирӗн унччен паллӑ хаҫат журналӗсем, вот Алга сӑмахран, или вот кам Вот манса карӑм. Рота командирсенче ҫӳренӗ. Хаҫата илмен ҫавсене. Талвир та ведь малтан корреспондент пулнӑ, кайран хӗрлӗ Красная Звезда хаҫатӑн корреспонденчӗ пулса тӑрать. Кайтарӑн вилтӑприне чӑн малтан тупать. Тата урӑх шӑпа питӗ нумай-ха. Тыткӑна лекнисем. Андрей Петоки тыткӑна лекет, легиона лекет. Ну, ну чее ӑслӑ пулнӑ. Хӑй командир пулса Белоруссире хӑйӗн отрядне партизансем патне куҫарса каять ҫапӑҫмасӑр. А Азамат, Александр Азамат, легиона персе пӑрахаҫҫӗ. Нимӗҫ, нимӗҫсемпе пӗрле чӑваш словарьне тӑвать, кӗнеке чӑвашла хаҫат кӑларать, спектакль лартать. Тармас Америкӑна вӑрҫӑ пӗтсессӗн хамӑр ҫарта пӗр ҫулталӑк мӗн тӑвать, хӗсметре тӑрать. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн Шупашкара тытса килеҫ, тыткӑнра пулнӑ, хаҫатне кӑларнӑ. Шупашкарта персе пӑрахаҫҫӗ, а Мускав пӑхса тухать. Уйӑпсем пӑхса тухаҫҫӗ. Уйӑп Мишши ларнӑ ведь унта. Кипек те ведь ҫав мӗнте кадрсен пайӗнче ҫав чи пысӑк цензура чӑвашсене ют ҫын пӑхаймасть. Пӑхаҫҫӗ совет влаҫне хирӗҫ ҫырман. Ҫеҫпӗл сӑввисем, Елгер сӑввисем совет влаҫне хирӗҫ пӗр сӑмах та ҫук хаҫатӗнче. Персе пӑрахман ҫук. Чӑнах та вӑл ирӗксӗр. Ирӗксӗр унта ҫӳремелле пулнӑ. Килет персе пӑрахмалла мар, кунта унччен персе пӑрахнӑ. Ну, пирӗн лере ҫӳҫ каснӑ, ҫӳҫ касаҫ тенине илтнӗ те кунта пуҫне каснӑ та пӑрахнӑ. Ҫӳҫ касни вӑл ҫӳҫе иртни кӑна-ха вӑл, касни те мар. Но ҫав вот пысӑк инкек. Кӑҫал пӗлтӗрччен ҫырман ун пирки. Халь ҫырма пуҫларӑмӑр. Вот вӑрҫӑ темипе пӗр тупса пӗтернӗ тесе калама ҫук. Танлаштарӑр Дедушкин кӗнекисене. Унта чи пысӑк фигурӑсем. Ну, танлаштарӑр эпир ҫырнисене. Кунта нумай ҫӗнӗ хушамат. Пирӗн хыҫҫӑн сире валь тата тупӑнать. Тата тупӑнать. Эсир сӗнетӗр, халь те ҫӗнӗ литература вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ҫырнӑ хайлавсен ҫӗнӗ пуххине хатӗрлеме сӗнетӗр. Ҫапла вӗт, мӗншӗн тесен 73-мӗш ҫулта тухнӑ пӗре вӗҫлеймен юрӑ ятлӑ пухӑ. Тепре кӑлармалла. Енчен те халь кӑларатӑр пулсассӑн кама кӗртни пулӑттӑр эсир унта? Чӑн малтанах эпӗ камӑн ячӗ паллӑ, кам вӑрҫӑччен е вӑрҫӑ хыҫҫӑн, вӑрҫӑра пулнӑ ҫырнӑ, пурин ячӗ те пулмалла, сӑнӗ пулмалла пур-тӑкки, кӗске биографи пулмалла. Кирек мӗнле ача тытсан пуласа пӗлтӗр. Лайӑх сӑввисем пӗрер сӑвӑ та пулсан, пӗрер сыпӑкне те пулсан кӗртмелле. Пурне те вӑл пирӗн книга памяти, астӑвӑм кӗнеки пек пултӑр. Ак пирӗн пурте кӗртмеллисем пур. Ахтупая халь эсир пӗлместӗр те. Маден кӗнекинче вӑл питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Унӑн кашни сӑвви шедевр тӑрссипе. Шедевр кӗртме пулать. Вот, а эпир пӗлместпӗр, вӗрентместпӗр. Ыттисене те. А Тукташӑн юррисем, вӑрҫӑ кунче ҫырнисем. Халӑх юрлать. Мӗншӗн кӗртмелле? Пурне те кӗртмелле. Лайӑххисене ялан усӑ курма кам ытлах палӑрсӑлман пӗрер сӑвӑ. Но Миттасем миҫен? Пӗрер сӑвӑ та пулсассӑн. Пурте Митта Ваҫлейӗ мар. А вот Ара, Иван Ара, вӗсен Миттасем. Ну, пӗрер сӑввине кӗртмелле. Пӗлччӗр. Пӗлччӗр, пурӑннӑ пулсассӑн, таврӑннӑ, сывӑ таврӑннӑ пулсассӑн вӗсем пирӗн литературӑна чылай ҫӳле ҫӗкленӗ пулӗччӗҫ. Паян эпир мирлӗ пурнӑҫпа пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Анчах ҫав вӑхӑтрах куратпӑр, мирлӗ пурӑнас мар текен ҫӗршывсем те пур. Пирӗн ҫӗршывпа юнашарах Украинӑра юн тӑкӑнать. Мӗнле шутлатӑр, Раҫҫейре кун пек лару-тӑру, унта Пачах урӑхла лару-тӑру. Мӗнпе ҫыхӑннӑ вӑл ҫав? Ҫавӑн патне пыраса тухас мар тесен пирӗн мӗн тумалла? Пурлӑхпа ҫыхӑннӑ, хапсӑнупа ҫыхӑннӑ. Мӗн унта Украинӑра Украина чӗлхи пурришӗн, вырӑс чӗлхи пурришӗн ҫапӑҫаҫ тетним? Ҫук. Е Кавказра мӗн чӗлхешӗн ҫапӑҫаҫ теттӗр-им? Нефтьшӗн, укҫашӑн, пурлӑхшӑн. Кам ертсе пырать ҫӗршывсене? Чи ҫӗрме пуянсем. Вӗсене эпир санпа кирлӗ? Ӗмӗрӗпе харкашу пулнӑ, пулать те, нихҫан та пӗтмест. Путин тӗрӗсех хӑть. Двухполярный. Чӑваш тӗнӗпе те ҫавах. Ырӑ, усал, ҫутӑ, тӗттӗм. Вӑл тӗнче аталаннипе тӑваймасть. Ҫав вӑхӑтрах вӑрҫӑ тематикипе те ҫырма пӑрахмалла мар. Сыхлӑх, сыхлӑх ыйтӑвӗ. Эп тема, тема, тематика каламастӑп. Ман, ман кӗнекесенче вӗсем чӑвашла терминсем, эсир вуламастӑр, йышӑнасшӑн мар, все вырӑсла мӗнле яратӑр. Сыхлӑх теми пӗтмелле мар. Хамӑра сыхласси, ача-пӑчана сыхласси, ҫӗршыва сыхласси, ял-хулана сыхласси, халӑха сыхласси, патшалӑха сыхласси, патшалӑхсем пур чухне ӑна сыхламаллах. Вӗҫсе каятпӑр пуҫлӑха. Кунти патшалӑх кирлӗ мар, ҫӗр чӑмӑрӗ хӑй пӗр кил пек пулать. Ун чухне вӑл тема пӗтме пултарӗ. Сыхлӑх теми ҫавах пӗтмест. Инкек-синкек тӗнчере вӑл ҫынран кӑна мар, пӗлӗтрен те килет. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫи теми вӑл халех, халех манмалли тема мар пулӗ. Ахальтен мар сӑмахран кинофильмсем, халь ҫӗнӗ кинофильмсем шӑпах ҫав, ҫав вӑрҫӑ пирки ӳкереҫҫӗ. Апла пулсассӑн ҫырма та пӑрахмалла мар. Тепӗр япала. Пӗр мӗнле шутлан? Манатпӑр-и, манмастпӑр-и тӑван ҫӗршыв ҫинче? Ҫыратпӑр-и, ҫырмастпӑр-и? Ҫав ман ҫав хӗвеланӑҫ ҫӗршывӗнчи пуҫлӑхсем пирӗн ҫӗршыв ҫав вӑрҫӑра пысӑк тӳпе пулнине чакарасшӑн. Халь вӗсем питӗ ҫав политика тума пуҫларӗҫ. Вот калӑпӑр, Украина фрончӗсем, ҫавӑнта украинецсем кӑна ҫапӑҫнӑ теҫҫӗ. Калӑпӑр, тӗслӗхрен. Е тата пирӗн ҫӗршыв чи пысӑк инкек тӳснӗ ҫӗршыв. Ҫав фашизма ҫӗнтерекен ҫӗршыв пулнин тӳпине чакараҫҫӗ. Тӗрӗслӗхе вӗсем урӑхла ҫавӑрса кӑтартаҫҫӗ. Апла пулсан ҫыравҫӑсен те манмалла мар. Ҫав хальхи вӑхӑтра ҫыравҫӑсен ҫав пулӑма халӑх умне тепӗр хут истори докуменчӗсемпелен тавӑрса памалла, ӑнлантарса памалла, ҫырмалла. Пӗрре ҫырнӑ-ха кун пирки тесе лармалла мар. Лармалла мар. Тата документсем ҫине таянса, тата урӑх енчен. Урӑхла хаксем тупӑнаҫҫӗ. Халь документсемпе истори архивӗсем уҫӑ, нумайӑшне усӑ курма ирӗк параҫҫӗ. Кай ӗҫле, ҫыр. Тепӗр япала вот тыткӑнра пулнӑ ҫынсен шӑпине ҫырса кӑтартмалла пуль халь. Вот Артемьевӑн пур пек ҫырнӑ хайлавсем. Вот-ха, вот манӑн аннен аппӑшӗн упӑшкийӗ Иван тете тыткӑнра пулнӑ. Унта эпир ыйтаттӑмӑрччӗ, макӑратчӗ вӑл, каламастчӗ, хӑш-пӗр чухне каласа яратчӗ, шӑннӑ купӑста, шӑннӑ чӗкӗнтӗр ҫини ҫинчен, курӑк ҫини ҫинчен. Вӑл тыткӑнран килнӗ, анчах вӗсене вӑрҫӑ ветеранӗ тесе шутламаҫҫӗ. Вара вилес умӗн тин пӗр медаль ҫакса ячӗҫ. Халӑхра вӗсем ҫине урӑхларах пӑхатчӗҫ. Политика улшӑнни вӑл халь. Тата улӑштарма лайӑхрах халӑха ҫырса кӑтартмалла пуль тетӗп. Кирлӗ вӑл. Эпӗ те аттепе пӗрле ҫапӑҫнӑ ҫынсемпе Шайкилте, Ҫӳлтикасси, темиҫе ялти ҫынсемпе тӗл пулса. Вӗсем пӗрле пулнӑ, каласа параҫҫӗ. Хӑйсем ҫинчен ӑҫта-ӑҫта пулни каласшӑн мар. Вӗсем таврӑннӑ хыҫҫӑн, вӗсене питӗ лайӑх лӑсканӑ хыҫҫӑн кайран тепӗр хут тытса кайнӑ вӗт. Тепӗр хут вӗсене вӗсем калама хӑратчӗҫ. Темиҫе ала витӗр кӑларнӑ. Хаҫатра ҫыркалап та-ха ӗнтӗ ашшӗ ман аттепе пӗрле ҫапӑҫнӑ. Шанса ан ҫыр тесех каласа панисем тӗрӗсве е пуна халь вот ҫырмалла вӗсем каланӑ. Ун чух ҫырма юрамах, халь ҫырмалла. Вӗсен макӑрса, вӗсене ведь документсене туртса илнӗ. Ҫар кӗнеки те ҫук вӗсен. Вот каларӗ, пенси мар, ветеран мар вӗсем, вообще изгой. Каласа кӑларсанскерсем. Мӗн тери йывӑр. Вот психологилле симӗс ылтӑн, симӗс ылтӑнче Актаев сӑнарне асӑватӑр пулсан. Валентин Актаев. Куракансем каласам, тывҫса пӑхчӑр-ха Артемий Александр Артемьев симӗс ылтӑнне. Мӗн пек паттӑр ҫапӑҫнӑ Сталинградра вилӗмрен юлнӑскере сутӑнчӑк вырӑнне хураҫҫӗ. Вӑл ҫав вӑхӑтрах ҫырма май тупнӑ вӗт-ха. Утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче вот ак ҫак кӗнекере вӑл пур. Вот ун пекки мӗн чухлӗ тӗслӗх, паллах, ҫырмаланать документсемпе чӑн пулнипеле халь архивсем уҫӑлса пыраҫҫӗ 50 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн. Халь ҫырма майсем пур. Теми урӑхланать. Халь ӗнтӗ айта ҫӗнтеретпӗр, хӑйланӑҫне тесе мар, а вот психологине, тӗрӗслӗхне. Халь тата эсир асӑрханӑ, эп тавра пӗлӳҫӗсемпе ӗҫлеп те, пурте документлӑ, чӑнласа ҫырнӑ кӗнекесене ыйтаҫҫӗ вуласшӑн. Илемлӗ художник шутласа кайни мар. Элек вӑл тепӗр ӳснӗ чухне мӗнле ытларах тыттарнӑ, ҫавӑн чухлӗ хаваслӑрахчӗ. Халь ӗнтӗ ӑна вӑл кирлӗ мар. Чӑнласа мӗнле пулнӑ, ҫавӑ хаклӑ. Тепӗр япала ахаль салтак шӑпи ҫине ҫырмалла пуль. Командирсем мӗнсем ҫине ҫырни вӑл урӑхларах пуль. Вот ахаль салтак, калӑпӑр, ҫыхӑну салтакӗ. Вот ман атте Никифор Лукиян ҫыхӑну салтакӗ пулнӑ. Ҫурӑм хыҫне катушка ҫапса, ҫакса ҫыхӑнтарнӑ частьсене пӗр-пӗринпе. Хӑй пӗр каласа паратчӗ. Шӑлпа ҫыртса тет, ҫыхӑнтартӑм пралука тет. Май килмест тет. Пулсассӑн литература ҫав событисене, ҫав ӗҫ-пуҫа ӑсласа илсе халӗ тепӗр хут ҫавӑрттарса ҫырса кӑтартмалли вӑхӑт ҫитнӗ пуль ҫапла вӗт? Ҫапла. Тепӗр пулӑм пирки каласа хӑвармалла пуль. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хӗрсемпе хӗрарӑмсем те чалтан вӑрҫи хӗрарӑмсем йышлӑ хутшӑннӑ. Вот кино пур пирӗн «А зори здесь тихие». Ҫав кино тухиччен малтан вӗт-ха Артемьев ҫырса кӑларать шурӑ ҫӳҫлӗ хӗр. Повесть. Апла пулсассен унта ҫыхӑннӑ хӗрӗсем. Мӗншӗн ҫавсем ҫинче ҫырмалла мар? Е тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл ман анне ҫав Октябрьски тӑрӑхӗнче окоп чавнӑ. 1941 ҫулта декабрь, январь уйӑхӗнче ик уйӑхра чавса ҫитертӗм, плана тултартӑмӑр тет. Мӗн тери йывӑр пулнӑ. Ой, шартлама сивре. Шартлама 40 градус. Лумпа, киркапа вот ҫавсем ҫинчен ҫырмалла пуль. Николай Сидоров драма пур, вунҫиччӗре ҫунатчӗре каллех ҫак темӑпа хӗрарӑмсем ҫинчен. Сӑмах пӑрхаса килнӗ чухне вот асӑнчӗ вӑл «А зори здесь тихие». Артемьев вӑл темӑна малтанах хускатнӑ тет. Юлашки юр Артемьевӑнах пар, Бондаревӑн «Берег». Ӑна малтан ҫырнӑ вӑл. Пирӗн пит интереслӗ. Твардовский ҫырать сана Мура. А Ухсай унчченех ҫырнӑ. Чӑваш литератури хӑватсӑр тесе ан калӑр. Малтан ҫырнӑ. Вӗсем вырӑсла е акӑлчанта тухнӑ пулсан тӗнче тӳрех сарӑлатчӗҫ. Тӑрнасем, Камзатовӑн, Журавли. 42-мӗш ҫултах Ухсайӑн вӑл пур. Тӑрнасем вӗҫсе иртет тӑван ҫӗре. Пирӗн ҫыравҫӑсем, пирӗн литература иккӗмӗшле хыҫалта пыраканни мар. Так ӑна ҫута илмелле. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче те, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та. Вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ. Ӑна ӗнтӗ ахаль ҫын пӗлмест. Вот эпир литература тӗпчевҫисем ӑна пӗлетпӗр. Апла пулсассӑн ҫӗнӗрен ӑсласа илсе, ҫапла ведь литературӑна ҫӗнӗрен ӑсласа, ҫӗнӗрен ҫырмалӑх теми те, проблемисем те ҫителӗклех ҫыравҫӑсем валли. Пирӗн калаҫу вӗҫленет пулсассӑн, эп капла каласшӑн. Вӑрҫӑра пулнӑ, ҫапӑҫнӑ, таврӑннӑ, юн тӑкнӑ писательсем вӗсенчен пурӑнаканни халь ни Урташӗн, ни Алга, ни Агаков, ни Илпек ҫук. Тата ҫамрӑкла пуҫ хунӑ ҫӗре яхӑн ҫыравҫӑ чӑваш ҫыравҫи. Вӗсен умӗнче эпӗ пуҫа таятпӑр. Ячӗсем кӗнекере ӳкернӗ ӳкерчӗксенче, ҫырнӑ сӑмахсенче ҫӗр ҫинче чӑваш пур чухне упранса пурӑнччӑр тесе каласшӑн. Тавтапуҫ. Геронтий Лукьянович, Виталий Петрович, паянхи питӗ интереслӗ калаҫушӑн тав тӑватпӑр сире. А эпир те сире саламлатпӑр. Ҫӗнтерӳ уявӗ ҫитет. Сирӗнпе пӗрле сире куракансене, итлекенсене пурне те пӗтӗм чӑваш литературине тӗпчекенсем, вӗрентекенсен ячӗпе саламлатпӑр. Ҫапах та Аслӑ Ҫӗнтерӳ хаваслӑ ирттӗр, хаваслӑ. Тавтапуҫ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.